Хӗвел вӑйлӑрах хӗртни ҫынсене ҫыран хӗрринелле уттарать. Хӑш чухне вара киленӗҫ инкекпе вӗҫленет. Шел, ачасем те путаҫҫӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланман та-ха, анчах республикӑра 6 ача шыва кайнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ юхан шывсемпе кӳлӗсенче путнӑ. Инкек вӑхӑтӗнче аслисем юнашар пулман. Кӳлӗ-пӗве пурӑнакан вырӑнтан инҫе мар. Ҫул ҫитмен ачасем. Пӗчӗкскерсем путнӑ пур тӗслӗхре те ҫаксем малта тӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек пилӗк хӑрушӑ тӗслӗхӗ Канаш, Козловка тата Красноармейски районӗсенче пулса иртнӗ. Ачасем шыва кӗме юраман, ялта вырнаҫнӑ юханшывпа пӗвесенче путса вилнӗ. Юнашар ашшӗ-амӑшӗсем тата урӑх аслӑ ҫынсем пулман. Икӗ ҫулти ача Шупашкар районӗнче чӳречерен шыв бачокне ӳксе вилнӗ. Ҫак тӗслӗхпе следстви органӗсем Уголовлӑ кодексӑн 109 статйипе пӗрремӗш пайӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланать. Ҫитменнине тата ачасем каникулта. Умри виҫӗ уйӑх хаваслӑ ҫеҫ мар, хӑрушсӑр та ирттӗр тесен пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Ашшӗ-амӑшне калас килет, Тархасшӑн, пӗчӗк ачасене пӗччен урама ан кӑларӑр. Вӗсем ӑҫта, кампа кайнине тӗпчесех тӑмалла. Тата вӗсен ачасемпе ҫакӑн пирки калаҫмалла, вӗсен шыва кӗме юраманнине ӑнлантармалла. Аслисемсӗр, ашшӗ-амӑшӗсӗр шыва кӗрсен инкек сиксе тухасса пӗлтермелле. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулмалла. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ пирӗн алӑра. Енчен те вӗсем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫласа пымасан ашшӗ-амӑшне уголовлӑ майпа явап тыттарма пулать. Инкек пулнине курсан вара пулӑшу чӗнме манмалла мар. 101 е 112 номерсемпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.